Mas masikan yung buta niyang misa na bengi. Ay, grabe. Hello, baby. Nagkikidnap ka, oh. Pabori ng mamuritan. Kunwari daw, be, nakidnap ka. Be, nakidnap ka. Tanggalin mo. Good boy. Galing-galing. Oh, don't bite that. Akala nyo, ano. Galing-galing. Yan ang gusto niya. Hinaharot-harot. Wow. Yan Hindi naman ba yung bilbil mo? Yung guard dog naging baby. Hindi yung makakatayo. naging baboy. Yung parang lechon na ano, lulutuin. Luto ko tabi. Lechon baboy. Ready? Wala pa. Go baby, go. Go. Kailangan lang eh. Good boy. Good job. Akala nyo. You're free.